Þetta er verkefni 6 á blaðsíðu C9 06 plokk. Ég ætla að fara í lið númer 9 þar sem við drögum textann inn. Þá er nóg að vera með bendilinn í efnisgreininni. Og til að draga hann inn frá vinstri og hægri förum við í paragraf og við veljum hérna indentation left og right. Við getum skrifað töluna eða hækka okkur upp hér og við ætlum að segja OK hérna, þá erum við búin að draga hann inn. Við sjáum það hér að við erum með reglustikuna sýnilega. Ef hún er ekki sýnileg hjá okkur þá skulum við fara í view og haka hér við ruler. Það er þægilegra að hafa hana sýnilega. Nú ætlum við að setja ramma og skyggingu, þannig að það er nóg að vera með bendilinn í efnisgreininni og fara hér og borders and shadings. Við veljum breiddina á ramman og við ætlum að velja box og þetta kemur ansi nálagt textanum, þess að ramminn. Þannig ég ætla að fara í options og ég ætla að skrifa hérna 6 koma punktarnir sjálfkrafa allt í kring. Við sjáum munin hér hvað þetta er nálagt línunni, kemur aðeins bil hér. Ég segi OK og síðan fer ég í shading og ég ætla að velja skyggingu á bakvið, ekki mjög dökka og svo segi ég OK. Ég ætla að skáletra textan, fer hérna á skáletrið og ég ætla að minnka 1 punkt. Þannig að þá lítur þetta svona út og það loftar hérna aðeins textana því við erum með 6 punkta allt í kring. Og ég vista skjalið. Hérna á ég bara eftir að setja áherslumerki. Það er eins og ég gerði hérna fyrir ofan hér. Setja áherslumerki og bila á eftir 1 punkt. Tek hakið af, don't add space. Þannig að ég vista skjalið og ef ég vil skoða í prentskoðun þá fer ég hér í file og print og ætla að minnka þetta aðeins hérna. Sjáu þið hérna hvernig þetta lítur út á prenti. Það er oft ágætt að skoða þegar maður er búinn, þegar maður ætlar að prenta skjalið út, hvernig það lítur út